Borok kahamno thokaimani le rangchak buduno khibiui holong buduno khochaui nama hai se. Swrwngma ta thak di, tamni hwn khe chini langma chwngno phwrwngmani thak ya. Chwngno joto borokno mwnwi rwui mano, hai phano joto borok chwngno khusi rwui man ya. Je borok nono swrapsani bagwi nangjak khe, a borokno nwng permanently ignore khlai di. Chwng chini thinango kaham wngna muchung khe, tabukni simino chwng samung kaham ma khlai sinai. Bwrwi naithok, chwla naithok le kwbangmano tongo. Hai phano bwkha kaham, borok kaham le belai kom tei belaino manna bo kutuk. Chwng buini chayano le nugo, sak sakni chayano khe nukya. Jephru chwng chini goalno achieve khlainani bagwi samung tango, aphuru borok kwbangmano mwnwinai, chwngno naiwi tei hamya salainai. Abo hai borokrok sak sakno kaham swnamnani bagwi jora kwrwi, buino hingsa rwui, insult khlaiwi mwnwi lainani simi se borok.